Pria ini memiliki bakat dalam hal desain suara. Dia bisa meniru berbagai efek suara yang biasa kita dengar di dalam film ataupun game. Mulai dari langkah kaki, senjata, deru mobil, bahkan suara menebang pohon di game Minecraft. Hebatnya, dia hanya menggunakan benda-benda sederhana yang ada di sekitar. Prosesnya tentu saja tidak semudah yang dibayangkan. Setiap suara harus dibuat semirip mungkin, membutuhkan ketelitian tinggi dan kreativitas tanpa batas.